Welcome to our webinar on musculoskeletal diagnostic ultrasound. In this session, we'll delve into the latest advancements in utilizing diagnostic ultrasound to assess and treat musculoskeletal conditions, all from the crucial perspective of physiotherapy. Whether you're a seasoned practitioner seeking to refine your skills or new to the field, this webinar promises to provide valuable insights that can enhance your diagnostic and treatment capabilities. Leading our session today is Dr. Alex Chan, a highly experienced physiotherapist renowned for his expertise in musculoskeletal ultrasound. Alex is a TDPT from the USA, an MSc Mani from Hong Kong, a BSc PT from Australia, and certification as an MTSG therapist. We are honored to have him guide us. With years of hands-on experience and a deep commitment to excellence, Dr. Chan will guide you through practical applications and insightful real-world case studies. For those of you wishing to apply for PT-CPD credits, please note that attendance will be taken shortly before the Q&A session.
You can either scan the QR code that will be displayed on the presentation slide at that time, or click the link that we will provide in the chat box. Please ensure that you have your registration number readily available. And now, without further ado, let's hand over the time to Dr. Chan. Welcome, Dr. Chan. 好，大家好啊，我係 Alex 啊，我想請問大家聽唔聽到我把聲啊？係聽到啊，嗬。OK，好，咁我哋正式開始啦。咁我自我介紹一下啦，我係 Alex 啦，我係同大家一樣啦，都係 physiotherapist 啦。咁我嘅 special interest 咧就係musculoskeletal ultrasound 同埋 ultrasound guided dry needling 嘅。咁所以好高興咧，保利安咧邀請我分享呢個 application of ultrasound in 呢個 physiotherapy perspective 啦。咁我即將開始講啦。咁如果大家有咩問題嘅話咧，可以咧隨時歡迎咧打喺嗰個 check box 嗰度。咁我望到嘅話咧，保利安嘅同事咧，阿 Jo 咧就會提我去回應大家噶啦。事不宜遲啦，咁我哋依家開始啦。muscular 好簡單介紹一下自己啦。我就係即係我除咗做 clinic 之外咧，我就係有1/3嘅時間咧，我係去教 musculoskeletal ultrasound 咁樣嘅。喺university level 啊，HA 啦，都會privately 啦，都會有musculoskeletal ultrasound 嘅 course 咁樣嘅。好，開始啦。嗱，其實咧，我哋 physiotherapist 咧，我未用 musculoskeletal ultrasound 之前咧，我經常會經歷一啲我處理唔到嘅問題嘅。譬如 case one 啦，你有個病人佢膊頭痛喎，咁行到入嚟啦，你做完你啲 Hockey scan 呢啲 test 啊，shoulder 嗰啲 assessment 之後 range of motion assessment 咧，其實好難分清楚佢嗰個真正受傷嘅 structure 嘅。For example 係好難去分究竟係一個膊頭痛啦 ，abduction 痛啦，impingement test positive 啦，咁究竟係一個 rotator cuff injury 啊，定係佢係一個定係一個bursitis 咧？咁其實用 clinical examination 咧係頗難分嘅。咁另外啦，如果你揾到佢係真係 rotator cuff 嘅問題啦，咁你揾唔揾到究竟佢係一個純粹 tendinopathy 嘅問題啊 ，tendinosis 嘅問題啊，定係已經係去到 partial tear 咧？咁 clinical examination 咧都好難答我哋嘅。好，又或者你個膊頭 abduction 去 weakness 喎，咁你話實中啦，今次仲唔係 rotator cuff injury，咁但係會唔會有個機會係原來係一個 perilabral cyst，係一個 labral injury 嚟嘅，個 labral 有個 perilabral cyst 壓到個 suprascapular nerve，個 suprascapular nerve 去 supply 嗰個supraspinatus 同 infraspinatus 嘅，令到佢個 rotator cuff weakness 咧。咁呢一個咧，以前我未用 ultrasound 嘅時候咧，我係好 struggle 去 answer 我頭先咁嘅問題。另外咧 case two， 你有個病人可能拉親個 calf， 咁你知道係一個 calf spring 啦，咁佢就問你我應該 loading 幾多啊？20%、30%、partial weight 定係可以full power 咁去咧？咁過往我做 guided by pain 啦，但係其實如果我哋 ultrasound 嘅話咧，我哋可以 real time visualization of 個 tissue。譬如我望住個 calf， 譬如 calf tear 啦，通常係會有一個嗰個 myotendinous junction of 嗰個 gastrocnemius 拉傷嘅。咁你可以望下嗰個 gastrocnemius 同埋 soleus 嗰個 relationship。譬如如果佢做嗰個動作，個 soleus 即刻 retract 咗嘅，咁即係話 too aggressive 啦。但係如果唔係喎，你 activate 即係你 live 嘅時候，叫佢做個 heel raise 或者個 plantar flexion 嘅時候，用個 prop 照住佢嗰個 tear 嘅話，原來佢 stable 嘅喎，個 gastrocnemius 同埋 soleus 係 in synchronization 嘅喎，咁咪即係話嗰個 patient 可以 take 到呢個 loading 咯。咁 ultrasound 都可以幫我哋去俾到 information 咧，話俾我哋知呢嗰個 load 嗰個 patient 嘅嗰個受傷嘅 tissue 喺做嗰個 loading 嘅時候，佢究竟 take 唔 take 到咧 ？ultrasound 答到我哋嘅。仲有我哋成日做mobilization post-op case 啦，我哋想做 mobilization。有時咧我未用 ultrasound 之前，我都好 struggle，究竟我應唔應該 move 呢個病人咧？佢好似推落佢真係唔俾我去咁喎。究竟佢真係佢係一個 stiff muscle、stiff capsule， 係我應該要去 stretch 佢，去 lengthen 我 capsule、lengthen 個 muscle 啊？定係其實唔係係一個 joint blocking 啊？可能有啲 loose body 喺嗰個硬住個關節，或者係 post trauma 嘅 osteophyte form at the joint， 其實已經係bone on bone，你再屈個關節都冇用噶啦。咁其實 clinical
我自己認為係好難分嘅。但係如果我哋 ultrasound under resource，我哋可以望一望嗰啲組織，喂，原來係 capsule 厚咗喎，唔係有嘢 block 住個 joint 喎，咁咪可以好放心咁大力拉佢咯。相反，如果係個 osteophyte 頂住個 joint 喐唔到啦，譬如我個 elbow，我個 conoid process flex 唔到啦，因為咧佢俾個 conoid fossa 同埋個 conoid process 有 osteophyte flex 個 elbow 嘅時候咧，個 conoid process 嗰個 osteophyte 頂住做嗰個 conoid fossa， 咁嘅時候咧，我就會 refer 翻俾 orthopedic 啦，我唔會再繼續死撳咯。咁 ultrasound 咧可以即係一個 game changer 去 guide 我哋嘅 treatment 同埋 management，亦都可以幫助我哋嘅 patients 接受到適當嘅治療咯。嗱，ultrasound 咧可以睇到嘅嘢咧，比我哋想象中多好多好多嘅，即係比我自己想象中多好多啦。For example 啦，呢個係我自己條median nerve 嚟㗎。咁一條 median nerve 我成日講好似一條脹咗嘅意粉咁細嘅啫。咁但係咧係 under ultrasound 咧，我可以見到一粒粒好靚嘅 fascicle， 見到白色呢啲 interfascicular fat， 同埋見到啲 epineurium 好清晰，好似個顯微鏡咁樣。咁第二個呢個病人啦，呢個病人咧係攀石嘅運動員嚟嘅，咁佢就彈親隻手指啦，咁以為係 pulley injury 啦，咁原來唔係，原來係一個咧 flexor digitorum profundus insert 係個mid phalangeal 嘅 lateral slip 嘅 partial tear 嚟嘅，咁個 management 就會同pulley injury 係唔同，係啦，咁ultrasound 都俾咗答案我哋啦。嗱，譬如我哋有時想 screen 一 screen 個 disc， 睇下有冇啲睇下個 disc height 啊，睇下個 disc 化唔化，會唔會有啲好明顯嘅 tear 啊咁樣啦，或者 derangement 啊，我哋亦都可以用 musculoskeletal ultrasound。呢個係我自己嗰個 cervical disc 嚟嘅，呢個都係carotid artery 啦，呢個我自己個 disc 嚟嘅。用一部用 high resolution ultrasound 咧都會睇到㗎。另外，我哋最 clinically 比較難 assess 嘅 scaphoidinic instability。用 ultrasound 其實望落去咧一目了然嘅，呢粒係 scaphoid 啦，呢粒係 lunate 啦，呢啲係 scaphoid lunate。sorry， scan 住咗，唔好睇我睇翻嗰個 scaphoid lunate ligament 先 ，scaphoid 啦 lunate 啦 scaphoid lunate ligament 啦。Not only 我哋可以 statically 咁望條 ligament 咧，我哋仲可以 dynamically assess 個 scaphoid lunate under stress 嘅時候，喺 weight bearing position 啦，或者你揸拳頭嘅時候，或者你 PAAP 個 scaphoid 嘅時候咧，可以睇到個 scaphoid 同埋 lunate個 relative movement， 而去判斷到佢哋有冇 laxity 嘅。仲有可以睇到 nerve root 嘅喎，呢個係我自己條頸個 nerve root 嚟㗎啦。咁呢個係 C5 嘅 nerve root 啦，呢個係 C6 嘅 nerve root 啦。咁就anterior scalene 啦，middle scalene 啦，呢啲都會睇得好清楚㗎。咁仲有 oblique fossa 啦，呢啲當然，譬如我哋睇個關節咧都幾好嘅，尤其是 elbow 咧，咁睇下個關節入邊啲 cartilage 靚唔靚啊，或者睇 knee 啊，你想睇個 knee 嗰個 structure 啲 cartilage 靚唔靚啊，有冇loose body 啊，佢個 cartilage 厚唔厚，花唔花，有冇裂啊，有冇 fissuring 啊，呢啲用 ultrasound 都睇得都睇得幾好嘅其實。咁not only 我哋嘅 ultrasound 咧係 capable of static assessment， 我哋仲可以做 dynamic assessment， 譬如 shoulder impingement 呢一個咧就係一個supraspinatus go underneath 個 short exit of coracoacromial ligament。OK， 咁你可以睇到佢有 imperfect guiding 嘅。我 abduction 咁樣喐隻手嘅時候，佢呢個位咧係有 bunching 嘅情況，咁我可以用 dynamic 用 ultrasound dynamic 去 assess 佢啦。我亦都係 assess tendon gliding 啊，譬如有啲 trigger finger， 你可以望住個 trigger finger 啦，又可以有時有啲譬如嗰個 flexor hallucis longus 啊。喺個 posterior ankle 後邊 kick 下 kick 下，咁你可以望下究竟 kick 啲咩啊，有幾嚴重啊？究竟 conservative 搞唔搞得掂咧？定要做 injection 咧？定係要 refer ortho 做個 release 咁樣咧？或者做 surgery operation 咧？咁呢 ultrasound 都俾到好多 valuable 嘅 information。嗱，呢一個咧就頭先我講嘅 scaphoid lunate 啦，呢個係一個 scaphoid lunate 嘅 mild instability 嚟嘅。我擺個 probe 落個 scaphoid lunate ligament 嗰度，然之後我個 thumb 撳落個 scaphoid 度做一個posterior to anterior 嘅 glide， 我睇到個 scaphoid 喐得好犀利，個 lunate 唔係好喐。正常情況下咧，我撳個 scaphoid 落去咧，我應該 scaphoid lunate 一齊喐嘅。但係依家 scaphoid 喐好多 lunate 唔喐，即係話咩咧？個 scaphoid lunate ligament咧係鬆咗少少。OK，tendon stability 啦 ，ECU 成日打網球啲病人手腕痛嘅，咁你諗緊係可能係個 ECU 個 tendon 嘅
instability 嚟嘅喎，呢啲可以 under ultrasound visualization 都睇到。你睇下本身個 ECU 喺呢個位嘅，跟住佢轉一轉位咧，即係我哋一 pronate supinate 咧，佢就出咗槽啦。OK，咁用 ultrasound 都睇到啊。仲有 tendon gliding 啦 ，for example 呢一啲嘅呢個係 gastrocnemius 啦，呢個係 soleus 嚟嘅 gastrocnemius 啦 ，soleus 嚟嘅。咁你可以睇下個 gastrocnemius 同 soleus 係咪 in synchronization 喐同一個 rate 嘅話，即係佢嘅 relationship 得以保存嘅，即係話佢冇 tear。有嘅，如果個係 asynchronization 嘅話，就代表個 soleus 同gastro 冇 attach，即係話一個 significant 嘅 calf tear 啦。佢當然可以用嚟 assess 個joints 啦，譬如呢個咧係一個呢個係 tibia，呢度咧係 talus，呢個係 talus 係咪一個 bone spur？你見到個 talus 咁大個 bone spur 喺個未到個 neck 嘅時候咁大個 bone spur，你可想而知佢多支 flexion 嘅時候，個 bone spur 就會頂住個 anterior surface of tibia。咁呢啲你仲做唔做 AP mop of talus 咧？你仲叫唔叫佢做 heel to toe 話佢 stiff， 叫佢多幾下咧？我見到呢個 case 我唔會啦。咁 ultrasound 咧，即係我見in summary 啦，佢 static 有好多嘢睇 structure integrity。dynamic 我哋可以喺 real life situation live 咁樣睇下啲組織嘅 behaviour，所以對我嚟講係好正嘅。ultrasound 有咩好處咧 ？cheap and easy to assess。咁 MRI 係好正，係可以睇到好深嘅 tissue，但係佢唔係 readily available，同埋都幾貴㗎，譬如5600一次啦，而家要咁樣。但 ultrasound 咧 ，once 你有個 machine 咧 ，all you need is electricity 同埋進修啊、上堂啊、俾嘅錢啦嚇。portability 啦，咁如果你有 ultrasound，譬如就算一部 ultrasound 嘅大機，好似我身後咁樣啦，呢啲咁我都可以 move across clinic 嘅唔同嘅 room 啦，個 portability 比較高啦。如果你係 portable ultrasound 或者細機台機接機嘅，或者 handheld 機嘅，咁你可以帶出去 on field，帶出去跟隊又得。第三點最正嘅 multiple area of interest，譬如有個病人手臂喎，咁佢頸個手指唔舒服喎，咁你諗緊哇 carpal tunnel syndrome 嚟啊，定係 pronator teres syndrome 壓住咗條 median nerve 咧定係喺個mid arm 嗰度嗰個 median nerve 穿過一啲 fascia 嘅時候 trap 咗咧，定係一個 nerve root 嘅 swelling、nerve root 嘅 irritation 嚟嘅咧？嗱，咁如果你有 ultrasound 嘅話咧，就唔使。即係你有 ultrasound 嘅話咧，即係如果你諗緊我應該refer 俾醫生，叫醫生幫手照咩地方咧？咁如果你有ultrasound 嘅話咧，你唔使揀照頸先啦，定係我照 carpal tunnel 先啦？唔使揀啦，小朋友才選擇，大人就可以全都要。我哋可以咧由個頸嘅 nerve root 照埋落個 brachial plexus 度，照埋落個 arm 度，照埋落 carpal tunnel，照埋手指。咁呢啲同 ultrasound 做到啊，咁就可以一次過掃晒成條 nerve。第四點 real time functional 冇錯 MRI 咧係可以影到啲好靚嘅 image 出嚟啦，尤其是啲 deep 啲嘅 structure 好，但係咧佢做唔到 real life 個效果。譬如我個 meniscus 係受傷㗎啦，但我想知道 meniscus underloading 嘅時候個樣係點樣啊？咁呢啲都要靠 ultrasound 先睇到啊。仲有呢個好少人知嘅，即係好少 visual 知啦 ，higher spatial resolution，especially for superficial structure。MRI 大家以為一定清過 ultrasound，其實唔係㗎。喺 for superficial structure 嘅話咧，其實 ultrasound 咧係清過 MRI 㗎。尤其是一啲 in-plane resolution，即係話 MRI 咧，我哋切片嘅啫，其實咁樣切同埋咁樣切。OK，譬如你條 ATFL 如果係斜斜地嘅話，唔係咁樣切可以切得中，或者咁樣嘅橫切面切得中喎。呢啲 ATF 切斜斜地嘅話咧。你個 MRI 咧就要用幾格嘅相嚟睇呢條 ATFL 嘅，但係如果咧你硬係要 artificial 嚟咧，當咗 longitudinal 咁切開成個ATFL long exit 嗰個 cross section 咧 ，MRI 咧個 resolution 咧就會差好多噶啦。但係 ultrasound 咧，我哋只將個 probe 留一留，將佢 parallel 咁擺喺嗰個 ATFL 度嘅話咧，咁咧就可以 long exit 咁睇晒成條 ATFL，嗰個 resolution 咧係高過 MRI 嘅。仲有咧 no ionizing radiation 啦，X-ray 啊、CT 啊，咁有佢哋嘅好處啦。但係咧 ultrasound 嘅其中一個好處就係你冇 ionizing radiation。如果我請你照 X-ray 嘅話咧，你都冇可能日日照嘅，因為好快中輻射啦。咁但係如果係 ultrasound 嘅話咧，
你係可以日日照，每次病人每次覆診照，咁你就可以更加清楚了解個病人嘅情況啦，個病人都唔會 expose to radiation 啊。好嗱，物理治療師可以喺 daily practice 度點用咧？第一就係 identify condition of requiring referral 先啦。嗱，過往我都應該係 miss 咗好多 red flag 或者一啲需要 refer 嘅症出去嘅，因為我用咗 ultrasound 之後，我發現喂原來好多 knee pain 話就話琴日扭親sharp pain 應該係 spring 啦，冇問題啦，但係原來唔係㗎，可以係 gouty arthritis 嚟嘅喎。又或者，個 tendon 琴日跌一跌之後拉傷個 infra spinatus 嗰個位置，咁冇問題啊。infra spinatus 拉傷咁咪 conservative management 咯。唔係㗎喎，原來可以係一個 tendon rupture 嚟嘅喎。以為係 IT band 痛，照落 IT band 冇嘢嘅喎，原來係 lateral femoral cutaneous nerve entrapment。又或者手有啲麻痹喎。咁可能撞親條 nerve 或者有啲 radicular pain 啦，但原來可以係 schwannoma 嚟嘅喎，以為係普通拗柴，但係其實可以係 metatarsal fracture 嚟嘅喎。你見到呢個 fracture line 係啦，咁呢啲都係醫生講嘅，都係真實例子嚟嘅。calf 有啲緊，會唔係DOMS 咧？琴日做完 gym 話 calf 有啲緊好脹喎，原來唔係啊，係 deep ring thrombosis。咁 ultrasound 可以幫我哋做到嗰個assessment 咧更加準確啦，去幫助我哋identify 一啲 red flag，令到我哋可以適當時候轉介病人啦。第一 do no harm 先啦。第二啦 precise anatomical pathology。臨床上究竟你有幾 confidence？ 我哋有幾 confidence 去分清楚 rotator cuff tendinosis 或者 calcific tendonitis 咧？好難分嘅喎，其實你問我就，但係如果用 imaging 幫手咧，作為我哋臨床檢查嘅延伸咧，咁就比較容易啦，即係 less guesswork，more accuracy。究竟佢係 lateral epicondyl？你以為手踭外側痛啦？你第一個好直觀就係 lateral epicondylalgia 啦。咁其實可唔可以偏咧 posterior interosseous nerve entrapment？偏咗喺個supinator 入邊，個 supinator 咧就偏咗條 nerve，搞到咧佢 supply 嘅wrist extensor、finger extensor 有 pain 同埋 weakness 咧，咁佢都好 mimic tennis elbow 嘅喎。咁臨床易唔易分到咧？其實我自己覺得幾困難嘅，個幾似嘅佢個 symptoms。咁有 ultrasound 嘅話咧，你咪望嗰啲 common extensor tendon，望下佢靚唔靚仔咯，又望埋條 PIN 有冇 swelling 咯。咁啊，幫我哋做到個 differential 嘅 assessment 咁樣啦。好，同埋呢個比較得意嘅 case 都係一個 real case 嚟嘅。咁有個 patient 啦，咁heel pain 啦，咁撳落去個 heel 度話跑完步痛喎。咁我哋嘅直觀係咩啊？plantar fasciopathy 係嘛？係啦，或者 plantar fasciitis 啦。咁plantar fasciopathy 啦。咁但係我照落去，其實 plantar fascia 個 fascia 幾靚仔嘅喎，冇問題嘅喎。原來係咩？原來係 fat pad syndrome，即係話個 fat pad 有 derangement，佢個 fat pad 咧受唔到力，一受力落去嘅時候，個 fat pad derange 得太犀利，令到做唔到嗰個避震效果，令到咧佢個 heel 痛啦。咁呢個咧其實 without imaging 嘅幫手啊，我哋 point of care 嘅 ultrasound 咧都幾難做到呢一個 assessment finding 嘅。咁仲有好啦，俾你揾到，俾我揾到係邊個 tissue 啦？咁我知唔知道 extent of injury 咧？究竟係 tendinosis 定係去到 partial tear 啦？究竟係 mild degenerative disease 咧，定係一個 severe degenerative disease 咧？of the cervical spine 咧？拗柴究竟佢係一個係 ATF 係知道係 ATFL 出事嘅啦？究竟係 grade 2定係原來可以 avulsion fracture 嘅咧？呢啲單靠 clinical examination 其實真係好困難嘅。ultrasound 咧就會幫到手啦。shoulder impingement，impinge 啲乜嘢咧？點解 impinge 咧？嗱，你睇下呢個 case，perfect gliding， 有呢冇 friction under 個 coracoid acromial ligament 嘅 short exit 嘅，個 supraspinatus 咧 glide 得好順嘅。相反呢一個 patient impingement 喺呢個位置，咁就一目了然啦。知道咧原來係 coracoid acromial ligament。即係我有 ultrasound之後，我知道佢
abduction 就會痛，something is impinging 或者 something is irritable，去到可以睇到原來係 supraspinatus thickening，然後 bursal thickening 俾呢個 coracoid acromion 嗰個 subcoracoid acromial ligament 嗰個 space 壓到，令到佢去到可能45度就 pinch 到啦。咁我再可以將個 detail 啊大大提升咯。Dynamic exam of tissue tolerance 頭先提過啦，一個 calf 呢個係 synchronization of calf movement， 咁就一個 intake 或者 small tear 嘅 calf 咧就會係咁噶啦。一個大 tear 會點咧？上面 gastro 喐緊，即係個 asynchronization of movement between gastrocnemius 同 soleus 喐得快過 gastro， 點解咧？因為 soleus 冇問題冇斷到，所以咧我拉嘅時候佢拉得喐，但係 gastro 我拉佢嘅時候佢因為斷開咗，我拉個 Achilles 嘅時候咧，我拉唔喐嗰個 gastro 啦，咁你就會記得 asynchronization of movement between soleus and gastrocnemius 啦。咁可以靠 ultrasound 去睇到嗰個病人去到嗰一日嗰一刻嗰個狀態下，佢個 tissue tolerance 係幾高咯。PPIVM passive physiological movement， 咁我哋 physio 會做 manipulation 啦。咁我哋可能個 reasoning 就係話，我呢一節hypomobile， 我 hypomobile 或者我 rotate 咗，咁你話 ultrasound 第一你可以睇一睇係咪真係 rotate 咗先啦，又或者你摸到 hypermobile 係咪即係你隔住2-3 cm 嘅 soft tissue 之後摸到個 facet joint hypermobile 啊嘛，咁可以係真嘅，但係亦都有時可以係一啲隔住 soft tissue 唔係好 feel 到啊。咁其實我哋可以用 ultrasound 咧去under visualization 睇下啲 facet joint 嘅 opening 同埋 closing， 譬如呢個係一個 facet joint 嚟嘅，你見佢 open up close open up close， 呢個咧係一個 lumbar facet 嘅 opening level above level below， 同埋呢個咧下一秒咧就係一個 closing。咁我咧可以 under visualization， 我由變咗用手隔住啲 soft tissue feel 變到 direct visualization。你中意可以攞埋個 caliper 去 measure 埋先。咁咁你第一你可以 confirm 下你手 feel 到嘅嘢啦，甚至我依家會直接用 ultrasound 望嗰個 facet joint 嘅 movement。咁咧我相信咧嗰個 accuracy 或者個 reliability 就會高過揾手摸好多咯，或者調翻轉咁講，又唔一定係A 一定好過 B 定點樣，只要或者你摸完再 combine 去 confirm 佢多過一個 buddy 同你 confirm 下你嘅 finding 係咪正確嘅話咧，其實都一定個 accuracy 比起只做一樣咧會高嘅。咁譬如有時我哋摸上去，呢度頂手啲喎個 facet joint，係咪真係 rotate 咗咧？但係好多時咧，好多時我摸完覺得頂手咗，原來我照落去咧只係一個 facet joint hypertrophy。又或者我認為手摸嘅 stiff 咧，其實喺 ultrasound 上邊咧，即係譬如我摸到 C5、C6 特別 stiff，或者跟住我話 C6、C7 應該 hypermobile 咁樣，我擺個 prop 落去，其實原來都唔係嗰回事嚟嘅。咁即係第一，即係當然可以。即係當然可能嘅解釋係我手咁差啦，但係第二個解釋就係其實真係 through 啲 soft tissue 咧，真係好難，即係對我嚟講一個即係我好難摸得到咯。ultrasound 咧就俾到個更加有說服力嘅 measurement 我哋。好嗱，呢個係一個 ankle dorsiflexion motion， 一個病人有 ankle dorsiflexion 啦，咁你就諗緊我摸唔摸佢好咧？如果係 capsule tightening、calf tightening、Achilles tendon tightness， 我一定會俾多啲 dorsiflexion 佢。咁見到呢個 case 我望落去前面冇嘢 block 住咧，我就會俾 dorsiflexion 佢啦。但係呢個 case 頭先提過啦，有個 osteophyte 生咗喺度，我仲俾 dorsiflexion 令到嗰個 osteophyte 會 pinch 到嗰個 anterior side of 嗰個 tibia 咧，我未必會。咁ultrasound咧就。如果我係咁剝呢個病人咧，左邊呢個咧，個病人會好咗啦。我 expect 你係咁剝呢個病人咧，佢自己 osteophyte 會越嚟越勁咯。咁 ultrasound 就即係幫我哋做到嗰個，即係佢喺呢個 case 好 game changing，話俾我哋知，即係 direct 我哋個 patient 係一個準繩嘅方向，令到咧我哋嗰個第一個病人
個病人咧同埋自己更加理解個病理咧。第二咧就係、去去揾到個即係個真正嘅問題咧，去 direct 我哋個病人去一個適當即係個啱方向嘅 treatment 咁樣咯。嗱，呢樣嘢好正嘅，即係 ultrasound 唔止可以我嚟睇嘢做 assessment，仲可以我嚟做 treatment 嘅喎。點樣做咧？ultrasound guided dry needling， 陣間我會分享多啲嘅。第二可以 ultrasound guided shortwave under real life visualization、real time visualization， 睇下個 shortwave 打得正我哋嘅地方。所以 ultrasound 好正嘅。第一，我哋傳統我以前打 shortwave 點打咧？我知覺得嗰度傷，然之後我打個 shortwave 落去，跟住咧我就問個病人痛唔痛啊？痛一痛啊，咁就話啱㗎啦，呢個就係啱嘅位。但係咧我即係識多咗嘢之後啦，咁我就檢討過就發現，其實原來佢痛可能係因為嗰度皮薄啲、近骨啲，亦都可以係因為嗰度有啲 peripheral nerve 所以痛啲嘅喎。所以我就未必即係我慢慢個 approach 咧就變咗，我唔係追 pain 打，因為 pain 係頭先個原因 pain 未必係 source of symptom。OK， 我係依家咧我嘅 approach 係追 source of symptom 打，我係對住爛嘅地方或者 pathology 嘅地方打，咁個效果咧我即係level 5 evidence 啦嚇，個效果我認為係會好啲嘅。咁亦都好多唔同嘅 research 咧就話 compare ultrasound guided dry needling 同埋咁 dry needling 咧，咁開始有 emerging research 咧話俾我哋知 ultrasound guided 嗰個 treatment effect 咧係高啲㗎。咁香港都有一個 research 咁樣做過嘅。第一做 ultrasound 即係做 ultrasound 就 make sure 我哋make sure 嗰個 assessment 係啱先啦。第二就係、如果我知道係嗰個 tissue 啦，我 make sure 喺嗰個 tissue 嘅受傷嘅程度係我 physical treat 到先啦。即係譬如我知道係infus minatus 受傷，咁如果係 tendinosus 我咪打 shortwave 咯。但係如果係rupture 嘅話咧，我就唔 attempt shortwave 啦，因為佢要去 orthopedic 㗎嘛。又或者我見到係一個 partial tear，原來喺 minor partial tear，咁我可以試 ultrasound guided dry needle stimulate 下一個 tendon 嘅 healing 啦。但係如果佢係一個 massive tear，more than 50% of thickness 嘅話咧，咁呢啲咧 research 話俾我哋知係 operative management 㗎嘛，conservative 係唔 work 㗎嘛。咁嘅話咧，我就可以喺 day one 我見到個病，我就知佢大概可能要 shock 幾多次啊，針幾多次啊 ，instead of 我可能 shock 咗好多次唔 work 先叫佢去做手術啦，咁樣或者睇 orthopedic 啦，咁咧就有機會咧，即係咁就係盡量咧避免咧 delay 嗰個病人嗰個 prognosis 嗰個情況。嗱，呢一個係一個 video 啦，呢個病人咧就係有個 facet joint cyst 嘅，咁我就用 ultrasound guided needling 咧去針嗰個 facet joint cyst 啦。咁呢個 facet joint cyst 咧，原來咧令到個病人咧係有 medial scapular pain。第一 without ultrasound 咧，我係唔會知道有個 cyst 啦，我只係以為佢係facet joint degenerative change 或者係 capsule pain 或者係 muscle pain。原來我 ultrasound 咧，我可以揾到一個我 clinical 做唔到嘅 assessment，就係原來揾到佢有一個 cyst 嘅喎，而且我仲可以咧喺 guided 嘅情況之下咧 safely 避開啲carotid artery 啦，避開啲 jugular ring 啦，避開個 brachial plexus 啦，避開個 vertebral artery 啦，去 reach 我嘅 target 先，而且我 make sure 咧，我到我嘅 target instead of 咧落空咗。譬如如果係一個 facet joint cyst 嘅話，如果我拮呢度，我針呢度，我唔相信個病人會有 improvement 嘅。但係如果我針呢一度中個 cyst 嘅話咧，咁起碼我哋中咗佢有冇 improvement？我當然寫唔到包單啦，但係咧起碼我 target 緊我應該要 target 嘅嘢 ，instead of 落空咗先啦。即係我成日同啲即係同啲其他 physio 嘅朋友 share， 你如果你係落針嘅，或者其實落針或者做 injection 都好啦，醫生做 injection， 其實我哋做 injection， 譬如我哋打 steroid 去某個地方，我哋嗰啲 steroid 即係醫生打 steroid 去某個地方，或者其實我哋做 dry needling，
其實個 needle 嘅準程度好緊要噶嘛。咁就好似我哋洗碗嘅時候，你啲洗潔精一定要擠落隻碗度，唔好擠咗落星盤度。如果唔係咧，嗰個效果爭好遠。如果你每次將支針或者即係醫生會將啲 injection 擺喺一個我哋嘅佢哋嘅 target 度啦，或者我哋將啲針真係 reach 到嗰個 source of symptom 嘅話咧，我即係我自己嘅 experience 咧，就會嗰個 needle 嘅效果咧更 predictable、更 consistent，同埋個 effect 會好少少嘅。係啊。第二個 case 啦，我而家針緊一個咧係 latissimus dorsi 嘅 tendon 啦。咁原來 latissimus dorsi tendon 個 area 好 busy 啊，呢度係 musculocutaneous nerve 啦，ossuary artery 啦，呢度係。咁我 ultrasound 街咧 dry needling 嘅話，我可以避開條 musculocutaneous nerve 先啦，避開條 ossuary artery 先啦，然之後咧 make sure 我 reach 到我嗰個 latissimus dorsi 同埋 teres major 嗰個 tendon 嘅。咁呢個如果 without ultrasound 嘅話咧，我就真係唔係㗎。我第一未必中到呢個位啦，我未必揾到呢個位有事先啦。第二就係我未必中到呢個位啦。第三咧，我針我會好驚咯，因為我會好驚 hit 到啲 musculocutaneous nerve 或者 brachial，即係或者啲 ossuary artery，咁就會有一啲不良嘅效果咁樣。好，有問題咧可以打喺嗰個 check box 嗰度啦。咁好，咁 ultrasound 其實 consist of 啲乜嘢咧？但傳統上啦，或者 ultrasound 係有啲咩咧？有個 transducer 同埋一個 ultrasound system。transducer 即係個超聲波頭啦，ultrasound system 即係嗰部電腦啦。其實係發生緊咩事咧？其實個 ultrasound 個頭射啲 beams 出嚟，啲 beams 咧會因為唔同嘅組織咧有唔同回彈 ultrasound 嘅能力啦。係簡單啲嚟講，咁嗰啲 beams 射去到組織度，組織彈翻啲 ultrasound 落個 probe，個 probe 收翻啦，走去嗰條電線度，再走去部機度，個機用佢嘅 program 做一個 calculation， 然之後又出咗一幅咧好難睇嘅灰灰白白嘅圖噶啦，即係個 ultrasound 就係咁樣啦。咁呢一個咧係傳統咧 ultrasound 嘅一個 set up 嚟嘅。咁係1959年啦嘅 ultrasound 嚟嘅。咁我相信咧在座嘅每一位咧都唔會想用呢部 ultrasound 機噶啦。第一一定好貴啦，唔係一個即係佢一定唔 affordable 先啦。第二，我相信佢嘅 image quality 咧都應該會幾差下嘅。咁所以咧，喺1959年嘅時候 ，ultrasound 係唔會普及，係普及唔到嘅，因為又唔清又貴，可能只係喺科研啊 research 會用到啊。但係隨咗你時代入邊先啦，咁越嚟越多醫生會用 ultrasound 啦，心臟醫生會照心臟超聲波啦，咁啊 musculoskeletal physician 咧，就會照 musculoskeletal ultrasound 啦，咁即係肝膽脾嗰啲醫生咧都會用佢嚟照 ultrasound 啦。咁但係依家嘅時 ultrasound 嘅機咧係有唔同嘅 size 同埋 price 嘅，以前就好貴買唔到，依家咧開始咧去到一個醫生一定買到 physio 咧都課金咧都買到嘅年代啦。嗱，機有平有貴嘅，貴則可以一球或者球幾兩球都得，但係隨住時代嘅變遷咧，亦都有啲好 affordable 嘅 ultrasound，可能幾萬蚊都有一部噶啦。咁當然 to be really honest，一個法拉利嘅價錢同埋一架 BYD 嘅價錢，咁佢個 quality 係唔同，但係咧即係你個 image quality 當然唔一樣啦。但係已經去到一個 portable ultrasound 咧，都可以睇到嘢，有 meaningful information 嘅時代噶啦。有靚機，有法拉利嘅價錢，咁有嗰啲 image 係可以好清，但係就要一球啦。咁亦都有 portable ultrasound 係幾萬蚊嘅貨仔，可以俾我相信物理治療師咧開始 afford 到噶啦。咁所以咧with 即係 with 個 advanced technology，呢個 technology 越嚟越好啦，越嚟越平啦，令到更加多 physio affordable 嘅時候咧。越嚟越多 physio 咧就會開始用噶啦，咁所以大家非常好啊！今日參加咗呢一個 online 嘅 Zoom 咧，就早着先機啊嚇！嗱，ultrasound 咧，其實我哋睇緊咩咧？睇緊 grayscale，即係我哋睇緊嗰啲黑白灰。我哋就係用咧呢256種黑白灰咧去諗，去 interpret 我哋睇緊啲乜嘢噶啦。咁我哋有啲 terms， 有啲 terminology，大家要理解嘅，就係叫有一樣嘢就係叫
echogenicity 啊。echogenicity 咧即係回聲，即係話，所以我遮住咗，即係回聲，即係話光定係暗。ultrasound 嘅世界入邊咧，光咧，我哋會叫做高回聲 hyperechoic。暗咧，我哋就會叫佢低回聲。大家可以想象咁，可以咁樣想象，我哋揾個 ultrasound probe 照落啲組織度。如果個組織反彈好多番超聲波翻嚟嘅，咁嗰部機咧就話覺得自己收到好多 signal，咁佢喺個 mon 度就會顯示佢白啦，好光啦。咁所以咧好高回聲就喺個 ultrasound 機入邊係白噶啦。但係相反，如果我啲 ultrasound beam 射出去，射完之後冇嘢翻，咁部 ultrasound 機咧就會覺得佢係冇嘢翻咧，佢就會顯示冇 signal。喺 ultrasound 嘅機嘅世界入邊咧，就係黑噶啦，就係所以 dark 嘅，即係 hyperechoic 冇回聲，好光反彈好多回聲翻嚟嘅嗰啲 tissue 好 reflective 嘅，就會係 hyperechoic 噶啦。咁啊，越 dense 嘅 tissue 咧，個 echogenicity 咧個回聲就會越高，越低密度咧，越 less stiff 嘅 tissue 咧，佢個回聲咧個 echogenicity 咧就會越低。嗱，時間關係啦，咁我講快少少啦。嗱 calcification 啊、bone 啊呢啲嘢好 stiff 嘅，咁回聲就會好高啦。ligament、tendon、nerve 啦係比較中間啦，所以係灰灰地嘅，即係 bone calcification 好白好光 ，ligament、tendon、nerve 偏白 ，muscle 灰少少，液體同埋 cartilage 咧係好黑嘅，就比較 hypoechoic 嘅。咁我哋靠呢個光譜咧，係其中一個指標，話俾我哋知我哋睇緊啲乜嘢。嗱，接住落嚟咧，呢幾個 slide 係非常重要嘅，因為如果你啲 anatomy 夠熟嘅話咧，理論上你睇完我呢幾個 slide 咧，你可以識照晒全身嘅。因為咧，我呢幾個 slide 將會教你話俾大家聽 muscle 喺 ultrasound 點樣 ，nerve 喺 ultrasound 點樣 ，capsule 點樣 ，ligament 點樣 ，tendon 點樣。OK，咁如果你熟個身體嘅結構嘅話咧，你知道 muscle 係點樣 ，ligament 點樣，你照落去咧，全身都照到噶啦。OK，muscle 個組成部分咧就由 muscle fibre 啦，好多 muscle fibre 走埋一齊咧就係一個 fascicle 啦，fascicle 好多 fascicle 咧走埋一齊咧就會變咗一個muscle 咁樣啦，成個 muscle。ultrasound 睇到幾細咧，就可以睇到muscle fibre 嗰個 size，唔係 sorry 係咪睇唔到 muscle fibre 嘅 size？但係我哋可以睇到咧 fascicle 個 size，呢個白色一個圈圈咧，呢啲白色一個圈，白色一個圈就係一個 muscle fascicle。呢個就係一個 muscle fascicle 啦，呢個都係一個 muscle fascicle。我哋見到，我哋真係睇到 muscle fascicle 嘅，我哋知道 muscle fascicle 入邊有好多 muscle fibre，但係我哋唔可以睇到 muscle fibre 啦。我哋只係知一個 muscle fascicle 入邊裝住嘅一定係 muscle fibre 咁樣啦。咁所以 ultrasound 可以睇到咩 muscle 嘅 level 咧？係睇到 fascicle。OK， 咁當然成個 muscle epimysium 啊嘛，咁呢啲當然睇到啦。咁所以咧，嗱呢個係好重要嘅 slide 嚟嘅，因為咧我用咗好多時間整呢個 slide，因為呢每一點咧都係我親手點上去嘅。嗱，每一點紅點咧都係一個 muscle fibre 啦，呢每一個圈圈咧就係 muscle fascicle 啦，好多個 fascicle 綁埋一齊咧就會變咗成嚿 muscle，covered by epimysium 啦。咁呢個係一個 muscle 嘅樣子。照 ultrasound 咧，我哋好重要嘅 concept 就係short exit 同埋 long exit，即係話。ultrasound 其實做緊啲咩咧？其實係用個 ultrasound probe 啊，將我哋嘅 tissue 喺個 ultrasound 用個 ultrasound 嚟切開佢。OK，譬如我個 ultrasound probe 咁擺嘅話咧，我咁樣擺落個青瓜度咧，我就會見到個青瓜係個橫切面係咁樣噶啦。OK，如果我咁樣 longitudinal 咁擺落個青瓜度咧，我就會用 ultrasound probe，我就會切到個青瓜咧個橫切面係一個縱向嘅切面咧係咁樣嘅。咁如果切開個 muscle 係點樣咧 ？long exit 嘅話，我已經切開咗個 quadriceps muscle。咁如果我咁樣切開個 quadriceps muscle 嘅話咧，原來我遮住咗，唔好意思。我將啲阻埞嘅嘢拎走先。係啦，青瓜咁樣切開或者 quadriceps 咁樣切開咧，你就會見到咧 long exit of muscle fibre。咁你就會見到一 cc 嘅 muscle in long exit 嚟一條 linear 嘅。
咁但係如果咧你係 short exit 嘅話，你咁樣切開嘅，你咁樣擺個 ultrasound probe，咁樣擺個 ultrasound probe，即係咁切到個青瓜咁，亦都係用 ultrasound probe 切到個 cordyceps 咁樣咧，你就會見到咧個 muscle 咧個 fibre 係 towards your face 或者 away from your face 嘅，係啦。譬如 tibialis anterior 啦，如果係 long exit 嘅話咧，你會見到啲 muscle fibre in long exit linear 嘅，OK。一條條線走出嚟嘅，咁呢啲 muscle fibre 黐落嗰個central tendon 咁樣啦。咁如果係 short exit 嘅話咧，咁樣就等於個 tibialis anterior 俾你咁樣切開嘅話咧，你會見到 tibialis 啲 muscle fibre 咧係 towards your face 或者 away your face，好似熒幕即係咁樣見到啲 muscle fibre，佢就 short exit 噶啦。OK， 好，講完 muscle 點樣啦？tendon 點樣嘅咧 ？tendon 其實由 collagen fibre 組成啦，咁所以咧你會見到佢一絲絲一條條嘅 tendon 我哋傳力嘅，由 muscle end of muscle 咧就變 tendon 啦，tendon 就 insert 落個 bone 度啊。咁呢個咧就係 tendon 嘅 long exit wheel 啦，一絲絲咁樣嘅。OK，咁你可以想象到個力咁樣掹嘅時候咧，就拉喐，譬如呢個係 calcaneus 咧，就會拉喐個 calcaneus 咁樣啦，好似一條條絲，一條條好緊緻嘅繩，一條條鋼纜咁樣嘅。In short exit 咧，即係話個 tendon is towards your face 或者 away from your face，所以咧就唔會見到一條條 collagen fibre 咧，就係見到一點點嘅 collagen fibre 係 move towards your face，就好似有家玩手指咁樣咧，啲手指你當我啲手指頭係一條collagen fibre 咁樣啦，咁啊就好似一束手指向住大家塊面咁樣，咁所以咧個 tendon 咧就一點咁樣啦。OK。tendon 正常嘅情況下係 hyperechoic，即係 relatively 高回聲嘅，即係比較 refractive to ultrasound 嘅。佢係線性嘅 linear fibular pattern 嘅。OK， 係啦，因為啲 collagen fibre 咁樣打橫一橫橫啊嘛，係啦。short exit 咧就頭先提過啦，再講多次啦，就係繁星點點咁，因為啲 collagen fibre 係 moving towards your face。ultrasound 有一樣嘢咧叫做 artifact， 叫人工假象嘅。佢一個 by definition 咧係 any unintended or anomalous feature of distal in the ultrasound image that does not accurately represent the anatomical structure being examined。咁你就話Alex， 不如你講人話啦。嗱，其實咧簡單啲嚟講咧，即係話個幅圖咧 is not truly reflecting the actual truth。譬如影相曝光呢啲咧就係一種 artifact 啦。咁 ultrasound 或者 musculoskeletal ultrasound 有咩 artifact 咧？其中一個好重要嘅 artifact 咧，就叫做各向異性 anisotropy。咩嚟嘅咧？嗱，如果我將個 ultrasound probe 咁擺，我啲 ultrasound beam 就咁樣射出嚟啦。我啲 ultrasound beam 咁樣射出嚟嘅時候咧，sorry 啊，我啲 ultrasound beam 咧咁樣射出嚟嘅時候咧，啲 beams 咁樣射。遇到啲 collagen fibre of 個 tendon 咧，就會反彈翻個 probe 度啦。咁個部機個 probe 同埋個部機就話：我射咗嘢出嚟，我收得翻。咁咧，即係我有收到 signal 啦。我收到 signal 咧，我就顯示為白色。我頭先講嘅高回聲啦 hyperechoic 啦，冇問題啊。咁但係如果我哋將個 probe 移去呢度嘅時候，會有啲咩問題咧？嗱，因為 collagen fibre 咧，即係啲 tendon 咧，通常喺個 insertion 咧都會插水式咁樣插入嗰個 insertion 嗰度嘅。OK。插喺嗰個 insertion 嗰度嘅，咁所以咧嗰個 fibre 咧打橫嘅時候咧就會插落嚟，向下斜45度角，甚至咧去到個 insertion 呢啲位咧差唔多打洞咁滯嘅。咁你擺個 ultrasound probe 喺度咧就大鑊啦，會發生咩事咧？我啲 beams 咁樣射出嚟，然之後嗰個 ultrasound beams 因為嗰啲 collagen fibre 係打斜噶嘛，我啲 beams 咁樣掂到個 tendon 就咁樣彈走咗，嘅話咧，嗰啲 beams 就翻唔到個 probe 度，咧個 probe 就話我收唔到信息喎，咁我就顯示為冇 signal啦。咁但係其實唔係噶嘛，呢度其實同呢度一樣噶嘛。咁呢一個咧假象咧就叫做各向異性 anisotropy 啦。咁所以我哋照 ultrasound 嘅時候，尤其是 musculoskeletal ultrasound，尤其是照 tendon 嘅時候，我哋就要避免呢啲各向異性。咁點樣做咧？就係將個 ultrasound probe 由咁樣打洞擺啦，變咁樣打斜擺。咧，咁個 ultrasound beam咧就由呢個方向射出嚟，向呢啲 collagen fibre 啦。然之後啲 ultrasound beam 咁樣彈翻個 probe 度咧，咁咧個各向異性咧就會被 cancel 咗噶啦。
咁所以咧，照 tendon 一定要 scan at 個 tendon at 90 degree to avoid anisotropy。我見到個 chat box 有問題啦。有個同學仔問 hypercacoic 嘅 cyst 係咪指裏邊唔係 fluid？dry needle 呢段 cyst 會有咩作用？嗱，cyst 個 capsule 係 hypercacoic 嘅，即係高回聲嘅，即係一個如果係一個 true cyst，譬如係啦嘅話咧，或者一個 ganglion cyst 啦，譬如一個 wrist dorsal root dorsal wrist ganglion 啦，佢個 cyst 咧係有個 capsule，個 capsule 咧係一塊纖維嚟嘅，咁嗰塊纖維咧係高回聲 hypercacoic 嘅，啲水咧就係、一般係如果係 simple fluid，即係純粹係啲 jelly 啊或者 fluid 嘅話咧，which in 一個 cyst 嘅 case 咧，佢係 jelly-like substance，佢係 clear fluid 嚟嘅，喺絕大部分嘅情況下，咁佢會係咧 hypoechoic 同埋 ideally 咧佢係一個 anechoic 嘅，除非係一個 complex cyst，例如佢有好多其他嘅雜質入咗去啊，佢有啲泡啊。佢個 cyst 入邊再分咗好多好多嘅 chamber，譬如 multi-lubricated cyst 咁樣啦。咁佢入邊個 cyst 咧先會係 hypercacoic 嘅。咁所以 simple cyst 個 capsule 白色 cyst 入邊個 content 應該係好 hypercacoic，甚至有個 term 叫做 anechoic，形容係一個全黑嘅情況嘅。希望答到你。係啦，如果有問題嘅話咧，再喺 chat box 度打俾阿 Jo 睇啦，咁而佢阿 Jo 就會再發俾我噶啦。好，咁啊，我繼續先。係啦，時間關係，我飛一飛啲先啦。好，檢查 tendon 嘅時候，記住咧，一定要將個 tendon 拉長咁樣去檢查。點解咧？因為一個 tendon 咧，佢會有 anisotropy 啊。嗱，譬如一個唔拉直嘅 tendon，你咁樣打啲 beams 落去咧，佢譬如你遇到呢個彎位啦，哎呀，出翻個 mouse 先，好，遇到呢個彎位啦，你打落去，佢會咁樣彈走咗嗰啲 beams。你咁樣打啲 beams 落去，佢會彈走咗嘅。咁你唔拉緊佢咧，啲 tendon 唔夠緊緻嘅話咧，佢彈啲 beams 彈翻嚟咧就唔夠靚。OK，咁所以咧就會顯示條tendon 黑黑地色噶啦。如果你 under tension 咧，譬如好似呢個咁 under tension，你射啲 beams 出嚟，咁啲 beams 咧就會反彈翻，反彈得好靚。咁你出個 ultrasound image 好靚。咁所以照 tendon 嘅 tips 就一定要拉緊佢咯。OK，頭先我見到個 chat room，即係有個題目咧，仲有第二 part 嘅喎。佢就係話dry needle 對呢啲 cyst 有咩作用？OK，對個 cyst 咧，嗱，其實有時啲好細嘅 cyst 咧，如果睇醫生嘅話咧，orthopedic 啊或者 pain specialist，以我所知咧，佢會點做咧？其實抽咁好細嘅 cyst 抽唔到啊，通常都係 rupture 咗佢嘅啫。咁如果個 cyst 入邊開始脹好多 pressure 嘅話，你 rupture 咗個 cyst 咧，佢會令到個 cyst 對附近嘅嘢施加嘅壓力細咗。譬如如果個 cyst 頭先係個 capsule 都生出嚟嘅，你 rupture 咗個 cyst 之後咧，佢咪冇咁 compress 到你嗰個隔離啲 soft tissue，譬如個 capsule，譬如啲 multifidus 咁樣咯，或者頭先嗰個 case 其實個 cyst 係 compress 咗條 medium branch，個 medial branch 咧係啦個 medial branch 嘅，咁所以咧你 release 咗個 pressure 的話咧，佢減低咗附近 soft tissue 嘅壓力啦，咁啊令到佢冇 compress 條 medium branch 咧，咁個病人理論上就冇咁痛咯。咁當然個有 risk of recurrence 啦，同埋如果個 cyst 極大嘅話咧，你針完佢之後咧，佢通常都即係通常如果係好大嘅話，你針佢咧，佢都冇乜反應嘅。OK，係啦，透過 ultrasound 咧可以望到個 membrane 啦，可以望到 cyst 入邊嘅狀態啦。至於唔 differentiate 到 cyst 入邊嘅嘢咧，我相信係 radiologist 咧，我相信佢係做到嘅。咁如果有啲譬如但或者其實都做到嘅，譬如咧有啲hip 嗰啲 labral cyst 咧，你係可以
見到佢入邊有啲嘢飄嚟飄去啊，有啲 debris 啊，甚至有時啲 cyst 有啲 chamber 入邊，你會見到佢有 loose body 啊，又得啦。同埋有啲你會見到咧個 cyst 入邊有 compartment 啊，即係個 cyst 變咗個 complexes 啊，呢啲都可以 through ultrasound 見到。你至於做個 differential diagnosis 話呢個 cyst 究竟係一個，即係如果唔係 simple cyst 係咪一個即係一個一啲好特別嘅 pathology，一啲好特別嘅 differential diagnosis，咁當然要揾radiologist 去做個 diagnosis 啦。OK，好 bursa 同埋 capsule 同埋 ligament under ultrasound 係點樣嘅咧？bursa 咧係一個 potential space 嚟嘅，佢有如果你去睇 cataphases 嘅話，一個 bursa 就會係一塊好薄，係由一兩塊好薄嘅膜組成嘅。嗰兩塊好薄嘅膜咧，入邊你搣開佢摸落去咧，好似有啲蜜糖咁嘅質地嘅嘢，係啦。咁嗰啲就係或者滑，雖然唔係蜜糖係關節液 bursa 咧係比較少少黏嘅液體嚟嘅。咁咧bursa 咧其實薄薄一片嘅，即係正常情況下，所以咧大部分嘅 bursa 咧喺 ultrasound 底下都係唔係好睇到，因為非常非常非常之薄，薄過一張紙咁薄，即係好似張紙咁薄啦，係啦，咁所以睇唔到嘅。咁 only when 佢有 pathology，譬如有 bursal thickening 或者個 bursa 入邊有 effusion 撐開咗個 space 嗰陣時咧，你先可以喺 ultrasound 入邊咧清晰而見到啲清晰而見到個 bursa 嘅。譬如咧，你望一望呢幅圖咧，第一層 layer 啦，subcutaneous skin 啦，第二層係 subcutaneous fat 啦，subcutaneous fat 又要白色呢條界咧係 superficial fascia， 呢一層就係 deep fascia 同埋 epimysium 啦，之後咧就到 deltoid 啦，deltoid 下邊嗰個 tendon 咧就 supraspinatus tendon，supraspinatus tendon 同埋 deltoid 之間咧就應該有 subacromial subdeltoid bursa， 呢度薄薄一片咧就係啦，正常情況下根本就難到睇，即係薄到睇唔到嘅。再落去咧當然有anechoic 嘅 articular hyaline cartilage 啦，再下邊咧就我哋 bone 啦 subchondral bone 咁樣啦。咁喺呢個位置咧，我哋要見到個 bursa 係唔係好見到嘅，但 only 佢有個 effusion 嘅時候咧，佢就會突然間咧大 set 開 between 脹起咗 open up 咗個 space between 個 deltoid 同埋 supra 啦。咁呢一個時候咧個 bursa 就清晰易見啦。assess bursa 嘅時候咧有個 tips 嘅，千祈唔好咁大力擺個 prop 落去，因為 bursa 咧唔嗱 cyst 啦，譬如 ganglion cyst 咧就係咧可以有個 capsule 嘅，嗰個 capsule 你壓落去咧係好硬嘅，所以有時我哋未見到多數wrist ganglion 咧，我哋揾隻手指撳落去咧，我哋會好似覺得撳緊嚿骨咁樣嘅，因為我哋撳扁嘅好硬嘅個 capsule，入邊個 pressure 好大嘅。但係 bursa 嘅話咧，其實一啲流動嘅水嚟嘅，咁所以咧，如果你個太大力擺落個 bursa 度咧，一壓佢嗰個 bursa 咧，就會啲水射走晒㗎啦。本身有 bursal effusion 咧都 miss 咗㗎啦。咁所以 assess bursa 嘅時候記得輕輕力 ，OK。好，之後 joint capsule 啦，joint capsule 有 fibrous capsule 有 synovial capsule 啦。時間關係，我諗少少飛住咁講啦。呢個係 fibrous capsule of 個 hip。正常嘅 capsule 咧就好薄好薄，但係 hip 咧我等陣攞呢個 example 嚟講，因為 hip 個 capsule 係 reinforced by 咩啊 ligament，譬如呢一條咧就 iliofemoral ligament，咁所以咧先會見到個 capsule 咁厚嘅啫。如果你睇手指啊、睇膊頭啊嗰啲嗰啲 capsule 咧就好薄好薄嘅。嗱，fibrous capsule 我哋見到啦。synovial capsule 咧就理論上一個 fibrous capsule 入邊好薄一片 lining 咁樣嘅，好薄好薄，薄到見唔到嘅。除非幾時見到咧？大鑊啦！佢有佢有一個啲OA 好嚴重嘅 OA 或者 RA 一啲發或者即係引致嘅 synovitis，個 synovitis 咧引致 synovial thickening 咧，嗰個 synovial lining 先會由 non-visible under ultrasound 變成 visible 嘅，所以睇到 synovial lining 唔係好嘢嚟㗎。嗱，點解無啦啦講 capsule 咧？有乜好睇咧 capsule？譬如我想睇Fosun soda，我想睇 Fosun soda，咁我就會睇 capsule 啦。你可以睇下呢一個正常嘅 capsule，呢度已經係有兩層嘅 capsule，呢個係 inferior capsule of humerus 嚟㗎，一層去到呢度 info 兩層 capsule 咧先2mm 度嘅啫。如果你有 Fosun soda 嘅話咧，你就會見到嗰個 capsule thickening 去到3mm，即係
嗰個 criteria 係咩咧？個 criteria 係 1.5 times of the normal size，就係咧叫做一個inferior capsule 嘅 thickening 啊。咁啊，呢個係一個正常嘅 capsule 啦，兩層喺 shoulder 就2個 mm 啦。呢啲 sorry 唔好意思，俾我個紅線遮住咗。不過你嘅意思係咧就變到好厚，3 mm、4 mm 咁咧就 inferior capsule thickening。咁你就 prove 到咧佢係 inferior capsule thickening 啦。有時有啲病好 early stage frozen shoulder abduction 啊，好似爭少少咁，究竟係咪 frozen shoulder 嚟啊？除咗用 clinical examination，你有 ultrasound 就正啦。你可以睇下個 capsule 有幾厚，然之後再睇下佢係咪有 frozen shoulder。嗱，呢啲就係唔好，呢個就係 synovial thickening 啦。synovial lining 咧係薄薄嘅一片嘢嚟嘅，係薄薄嘅一片嘢嚟嘅。咁如果佢有 synovial thickening 會發生咩事咧？嗱，佢本身係好薄嘅一片嘢啦。如果佢增厚嘅話咧，就好似嗰啲地殼融合咁樣，谷埋一齊咧，就將啲 synovium 咧，大家可以望下我啦。譬如呢個係 synovium lining 啦，佢好薄一片嘅。如果佢嗰個有 synovial hypertrophy 咧，佢會咁樣谷起咗個 synovium，咁樣谷起咗之後變咗咩樣咧？就好似呢啲咁嘅樣啦。OK， 望翻個 mon 啦，唔好再望我啦，係啦，就變咗呢啲谷起咗啊！呢啲就係 synovial thickening。見到咧，通常都係由即係代表由 synovial thickening 啦，即係可能之前有個 synovitis 嘅情況啊，或者會 morphological disease 啊 attack 嗰個 synovium 啊咁樣。OK， 唔好嘢嚟嘅，你見到個 synovial lining。好 ，assess bursa capsule 輕手啲，唔好撳扁咗個 bursa。OK， 好 ligament 啦 ，ligament 咧其實同 tendon 好似嘅，都係咧一條條 collagen fibre。不過 ligament 咧佢其實係一個 specialized portion of the capsule，一個 thickening of portion 個 capsule 嚟嘅。佢咧係要受嘅力咧，唔似 tendon 咁 from point A to point B，而係咧有時候嚟自四面八方咁樣嘅。咁所以咧佢嘅 collagen fibre compared to tendon 咧係 less organized 嘅。OK， 所以佢咧就係 less organized 嘅。不過簡單啲咁講啦，佢都係 ultrasound term 點樣形容佢 long acid 嘅 view 咧，都係一 cc 一 hyperechoic 都係好光，所以係 normal ligament。我哋嘅形容就係 linear fibular hyperechoic linear fibular pattern， 好光嘅一 cc 一橫橫就 normal ligament 嘅樣子啦。睇到好多唔同 ligament，calcaneal cuboid 可以睇到啦 coracoid 睇到啦 ，ATFL 一定睇到啦 ，PTFL 睇到啦 ，patellar ligament， 總之好多 ligament 都會睇到嘅。冇斷嘅 ligament hyperechoic linear fibular pattern， 斷咗嘅 ligament disruption of hyperechoic linear of pattern heterogenic， 開埋個 Doppler signal， 就算 portable ultrasound 都有嘅，可以睇有冇 hypervascularity， 睇下會唔會 Doppler signal 高咗，代表咧會有發炎或者係 neovascularization， 即係或者 vascularization 嘅情況出現啦。Full thickness tear 啦，你就會見到 non-visualization， 即係 loss of continuity of 嗰啲 fibre。OK， 而且 full thickness 嘅話咧，佢就會嗱，我哋頭先提過 ATFL 係 part of 個 capsule 嚟嘅。ATFL full thickness tear 斷晒，即係話 TC joint 入邊啲水點啊，唔會再有 ATFL 包住啦。咁啲水咧就係咁谷出嚟，谷到十橋嗰啲位置去，向十橋嗰啲位置谷出去咁樣啦。咁 that's why 點解 grade 3 ATFL 會咁腫啊？當然咬得差，令到個關節好多水啦。第二就係個 ligament break 咗個 capsule break 咗個 barrier， 啲水咧就係咁泵出嚟啦。OK，cartilage bone 有咩睇咧？bone 呢個係 X-ray 嘅 bone 啦 ，femur tibia 啦。OK，ultrasound 底下淨係見到個骨面，見唔到骨入邊。點解啊？因為骨實在太硬，reflect ultrasound beam reflect 得太勁啦。啲 ultrasound beam 一打落個骨面度，佢未 reach 到入去，根本就過唔到去最面嗰層，已經俾人反彈咁樣彈走晒啦。OK， 咁所以咧骨入邊嘅嘢真係睇唔到嘅。呢一個artifact 啦，呢個 artifact 我哋叫做 posterior acoustic shadowing， 即係骨後邊嘅，又係我個樣遮住咗，唔好意思啊。骨後邊嘅嘢都係遮住咗，睇唔到嘅。posterior 後邊聲音被阻住，
係啦，即係 posterior acoustic shadowing。所以骨面見到因為高回升嘅個骨高彈走晒呢邊，入唔到去後邊好黑嘅，睇唔到嘅。OK， 呢個就係骨嘅特質。所以你話個 tumor 喺入邊生出嚟，我睇唔到㗎。但係不過高興嘅係，如果 fracture 喺面嘅，which 大部分嘅 fracture 都喺個面度嘅，都會睇到㗎。嗱，所以咧，我哋睇翻呢幅圖。Femur、patella 下邊應該有 femur 噶嘛？見唔到個 femur 點解咧？因為 patella 嘅 posterior acoustic shadowing 令到咧遮住咗個 femur 喺下邊嘅 femur 啦。OK， 咁所以 ultrasound 咧 intra bone 嘅 tissue 咧係睇不到嘅。點解要睇骨啊？因為咧骨咧可以話俾我哋知我哋係睇緊啲乜嘢？我哋咧做manipulation 又好啊，做 palpation 又好啊，拮針又好，我哋都摸下啲骨咧去落針啊、落手啊咁樣啦。做 ultrasound 我哋都要揾骨啲 landmark 咧，去知道我哋喺邊嘅。譬如我哋見到呢一個凹落去嘅位，知道呢個就 femur trochlea，即係個 femur 嘅呢個位置啦。我哋見到呢粒凸起，我哋知係 listed tubercle， 我哋咧就可以靠 listed tubercle 咧去揾晒我哋嘅 dorsal disc 落個 compartment 出嚟啦。咁所以好重要嘅，唔好意思啊。另外咧，我哋仲可以睇個 shape of 個 bone， 話俾我哋知個 function 嘅。譬如我哋睇呢個啦，呢個係 femoral condyle 啦，個 condyle 咁深，個 patella 一定好穩陣啦。上邊個 condyle 咁淺，你擺個 patella 落去，一定好易周圍線啦，係咪？咁所以咧，你見到呢個人個 condyle 咁，知道佢 patella stability 比較低。你見到下邊呢個人，知道咧佢應該個 stability 咧就好正噶啦，係好穩陣噶啦。OK，shape of bone also tell us about continuity。譬如呢一個係一條骨嚟嘅，唔係呢個係真係一條骨嚟嘅，係啦。咁咧，你會見到個骨呢度 break 開咗，個 periosseum swelling 咗，呢個就係個 fracture causing 個 periosseum swelling 同埋 loss of continuity of bone。咁呢啲 ultrasound 睇得好清楚嘅，好幾次咧用 MRI 同埋 CT 咧 X-ray 啦 pick up 唔到嘅 wrist fracture 咧，都用 ultrasound 咧去 pick up 咗㗎。cartilage 有分兩種 fibrocartilage 同 hyaline cartilage。hyaline cartilage 咧即係係啦，大家都識㗎啦 physio。fibrocartilage labrum 啊 meniscus 嗰啲啦。hyaline cartilage 咧就 anechoic 嘅，fibrocartilage 咧就 heterogenic 啲嘅 relatively hyperechoic。雖然佢都係偏 hypo 偏黑嘅組織，但係咧佢 relatively 係 hyper 比咧 anechoic 嘅 hyaline cartilage 光少少嘅。cartilage 有咩好睇啊？譬如我哋睇個病人話，你懷疑個病人 OA 唔一定用 X-ray 睇到嘅喎，先睇到嘅喎。其實 ultrasound 更清楚，可以睇到個 cartilage 嘅 thickness，睇到佢 subchondral bone 會唔會有 irregularity，直情可以 measure 埋佢個 femoral condyle 啲 cartilage 有幾薄，或者係個病人跌親個菠蘿蓋冚到，好似呢個 case 咁 femur 個菠蘿蓋揞落個 femoral condyle 度凹咗啦。OK， 咁呢啲咧都用 ultrasound 睇到好正嘅，或者有啲意想不到嘅 case。原來膠質嚟嘅喎，都會見到一啲咧膠 crystal 咧鋪喺嗰個 hyaline cartilage 上邊嘅。fibrocartilage pathology 啦，譬如 meniscus tear 啦，有某啲情況下有睇到嘅。咁啊，譬如你見到呢個meniscus 啦，你會見到佢咧第一 extrude 咗先啦。個 meniscus is extrude outside of 個 femur 同 tibia 個 space。正常嘅 fibrocartilage meniscus 應該係喺個 femur tibia 個 line 入邊噶嘛，即係呢個 pizza 咧就係meniscus 啦。但係當佢有一個meniscus extrusion 嘅時候咧，佢就唔再攝喺個 femur 同 tibia 中間啦，佢就突咗出嚟啦，突咗出嚟已經 lost 咗佢軟線嗰個 function 啦。第二你會見到個 crack 添，咁就代表一個 meniscus tear 添啦。好 nerve 啦 ，nerve 呢個好正嘅。點解咁正咧？因為 ultrasound 睇 nerve 真係好清楚，呢個係一個 nerve 嘅 illustration 啦，一條條咁樣，一個個 fascicle 中間有 fat， 另一個 fascicle 中間有 fat， 之後一個 epineuron 包住。ultrasound 有 fascicle 有 interfascicle 嘅 fat， 然之後仲有成個包住嘅 epineuron， 都用 ultrasound 睇到。
成個 mon 咁大嘅，可以個條睇 nerve 可以放到勁大，好清晰嘅。如果係好 high definition 嘅 ultrasound 啦，直情可以睇到條 nerve 某一兩個 fascicle 腫咗，然之後你追個 fascicle 落去，然之後你就發現哦，點解我淨係呢隻手指臂，淨係呢個 muscle 冇力咧？哦，原來可能就係呢一個某一個 fascicle 有問題，呢個 fascicle 去食指嘅，所以食指有問題啦。可以即係啲 latest research 係玩到咁樣㗎，可以。嗱，ultrasound 嘅睇 nerve 係點樣嘅咧？係好得意嘅，佢係咧會係 honeycomb shape 嘅 honeycomb shape 蜂巢形狀嘅，好似呢個咁樣。呢個就係一個 nerve 嘅 characteristic 啦。long axis 咧佢就冇乜特別嘅，咁所以咧如果你是要揾 nerve 嘅話，用 short axis 揾啦。咁 how to know if you are scanning a nerve？ 嗱，nerve 好得意嘅，其實身體咧我哋有好多血管 tendon，有時可能咧你會誤會佢係咪 nerve。第一，你用 honeycomb shape 嚟睇啦；第二，你可以用 nerve tracking technique，擺個 prop 落嗰條 nerve 度，然之後向後掃、向前掃，一度追去 proximal， 追去 distal。nerve 咧係唯一一個咧唔係好變化嘅組織。譬如如果你望緊條 tendon，你 proximal 少少已經變 muscle 啦。如果你血管一 distal 少少去 branch out 晒 branch out 到好細條，你見唔到啦。但 nerve 咧，譬如條 median nerve 行好遠嘅，由個胳肋底一度要行出嚟。如果你向上向下喐個 prop 一度追住佢咧，其他環境千變萬化，唯獨是 nerve 依然保持初心，都係一條 nerve 咁嘅 honeycomb shape 嘅樣。咁你知道佢係 nerve 嚟嘅。仲有你可以用各項異性 anisotropy 咧嚟知佢係咪 nerve 嘅，因為 tendon 嘅各項異性非常高 anisotropy 非常高，但係咧 nerve 嘅各項異性低啲，所以你可以用 anisotropy 各項異性呢一樣嘢嚟做你嘅朋友。如果你挑個 prop 即係擺特登等佢反射得唔好 ，tendon 咧就會即刻變白，白又即刻變黑都得咗嘅。但係 nerve 咧，佢嗰個 change in個 echogenicity 咧係會冇咁勁嘅。OK，咁所以又可以用各項異性咧嚟分佢係 nerve 定係啊 tendon 啦。One of the biggest advantage of nerve ultrasound 就係 multiple area of interest，即係你可以用條 nerve，你可以用 ultrasound 追晒成條 nerve 嘅，即係好似呢個病咁手指尾臂喎。喂，我睇 cubital tunnel 好啊，我睇Guillaume's canal 好啊，定我睇呢個 mid 個 arm 好啊？會唔會 ulnar nerve 穿花 medial intermuscular spectrum， 定係佢係 ulnar subluxation 啊？定係佢係 FCU compression 啊？定係佢係 acute ligament、Osman ligament 嘅 nerve compression 咧？定係 Guillaume's canal？ 哦，原來係跌親撳親個 Guillaume's canal 入邊嘅 ulnar nerve 啊？定係唔係喎？原來喺 hook of Hammersmith 嗰度打親嗰條 hook of Hammersmith，即係條 nerve 咧會，尤其是啲 branch ulnar nerve 咧會好近個 hook of Hammersmith 㗎，會喺 pisiform 到 hook of Hammersmith 中間穿過，會唔會嗰個地方撞親咧？照邊度好咧 ？MRI 有排嚟諗個頭都爆啊 ！ultrasound 全都要一次過一辣咁樣照落嚟咯。OK，同埋我哋 physio 最中意咩啊 ？left-right comparison， 照到呢個位，有啲唔正常，係咪真係唔正常咧？定係佢嘅 normal 嚟嘅咧？如果你用 MRI 都得嘅，再照過咯 ，X-ray 再照過，又多啲輻射。但係 ultrasound 你只需要將你個 prop 移過去對面嗰邊 exact 同一個 level， 咁就睇到㗎啦，係啦，咁就好方便嘅。median nerve 係咁樣嘅，攞翻就我個樣先，係啦 median nerve 係咁樣嘅 honeycomb shape 啦 fascicle fat 啦 epineurium 啦，咁你當然可以睇到 ulnar nerve 啦sciatic nerve posterior interosseous nerve 穿過 supinator 由 nerve root brachial plexus 呢啲咧理論上去用 ultrasound 咧 with good skills and good machine 啦，當然要都會睇到㗎，所以 ultrasound 真係一樣好正嘅 technology， 我哋應該多用啊。有 pathology 嘅 nerve 咧，我哋最常會見到啲乜嘢咧？譬如 carpal tunnel syndrome，一啲 nerve entrapment 喺 ultrasound 底下會點樣 present 嘅咧？佢會係一個 dumbbell size，即係乜嘢咧？佢係 at 個 compression 咧，好似呢個咁樣啦，當然好窄啦。但係 proximal compression 同 distal compression 咧，佢都會脹咗。你當咧係啲 circulation 冇，你當吊頸，如果俾人吊頸咁樣咧，個頭又會脹，條頸佢條頸條上頸嗰啲血管又會脹咗咁樣啦。俾條 nerve entrapment 都係嘅，壓住個位好窄。proximal distal 都會好脹嘅。脹咗會發生咩事啊 ？Dots of fascicle pattern。頭先咧一條 nerve 咧就係一個 honeycomb shape 嘅，一個 fascicle 咁樣
圓圈束埋一齊咁樣嘅。但係圓圈同圓圈之間係 fat 啊嘛，當嗰啲圓圈 swelling 嘅時候，佢會撐大咧就 compress 到啲 fat，所以黑色圓圈個 portion 越嚟越大，白色啲 fat 越嚟越細，就會變咗咩樣咧？就會變咗呢個樣噶啦。咁呢一個咧就係一個 disease nerve swelling 嘅樣子嚟噶啦，係啦。咁呢個係 first part 嘅，即係我會繼續 go on 講啦。咁大家有咩 question 咧，可以打喺個 chat box 度啦。咁如果大家想我做 second part 嘅 second part 就好短嘅啫。如果大家咧想 connect with me 嘅話咧，即係咁就可以follow 我嘅 Instagram 啦。如果大家想學 ultrasound 嘅話咧，你可以揾翻個 academy 嘅同事咧就係啦。咁了解下啲 ultrasound 嘅 course 咁樣啦。好嗱，大家可以打題目喺度啦。跟住咧，我又同時地咧去 move on to 我一個好短嘅 second part，就係 ultrasound guided dry needling，即係照到咁又點咧 ？assess 到咁又點咧？我哋 physical treatment 係好重要噶嘛。咁我哋講 ultrasound guided dry needling，dry needling 好多都識做噶啦。咁support by evidence 有好多啦，osteoarthritis、neuromuscular syndrome、headaches、ultrasound TMJ、shoulder neck、lower back pain、plantar fascia、CRPS 都有 evidence 嘅。咁針灸好正呢樣嘢就唔使我多講啦，相信在座嘅 physio 都知道㗎啦。咁但係點解要加 ultrasound guide 要加 ultrasound guide 咧？係咪攞嚟搞咧？係咪花拳繡腿咧？其實我覺得唔係嘅，係真係有個實際操作嘅意思嘅。第一 avoid nerve and blood vessels。譬如你想針頸，你想針條 anterior scalene，個 anterior scalene 上邊有 phrenic nerve 嘅喎，針中嘅話咧，即係講笑咁講，唔係好大鑊嘅啫，因為一邊 diaphragm 啫嘛，仲有另一邊嗱，咁梗係唔係啦？我哋要 avoid 條 phrenic nerve，OK？我哋想針 medial scalene，我哋要 avoid 個 brachial plexus。如果唔係你針到個 brachial plexus 嗰啲 nerve neuroplexia 就大鑊㗎啦，佢手就垂低㗎啦。針腰，我好想 reach 個 multifidus 個 trigger point reach 深啲，但係我又驚再入啲就倒力嘅 manual freedom，再入就中 dura 啦喎。ultrasound 幫到你。你想針 piriformis syndrome 放鬆個 piriformis，你又驚中到條 sciatic nerve，用 ultrasound 又可以中 piriformis，又唔中 sciatic nerve。你個人避地，你想落針佢，喂，原來照落去 tumor 嚟嘅喎 ，refer 啦，唔好再 treat 啦。OK， 或者你照 Q， 你想針 QL，Q 一般我哋就咁針去 transverse process 嗰邊。咁但係個 trigger point 一啲係 transverse process 嗰邊嘛，可以 lateral side 噶嘛，但係 lateral 或者可以好 deep 噶嘛。咁但係再前面就嗰啲 peritoneum 啲腸嗰啲 fat 嚟嘅喎，都穿咗。或者如果 L1、L2 嗰啲 level 再前少少 kidney 嚟嘅咯喎。咁我哋所有我哋平時咧 physio 咧就 limited to 針 L3 或因為 L1、L2 驚做 kidney， 但係個 trigger point 喺 L1、L2 咁可以點啊？我哋用 ultrasound guided dry needling，ultrasound guided 針落去個 L1、L2 就係望住 full visualization， 望住個 needle 嘅每一分每一秒穿過啲乜，隻手感受你穿過啲乜，隻眼睇你穿過啲乜，唔會避開個 kidney， 完全即係嗰個係啦，你望住啲針根本就唔會中到個 kidney 嘅。OK，thoracic， 你想針 thoracic rhomboid trigger point， 我哋成日喂 rhomboid 好驚喎，咁中肺喎，或者 iliocostalus 再誇張啲，我想針 iliocostalus， 我想針條 ribs angle， 好驚喎，穿咗個肺點算啊？上報紙噶啦，嗱用 ultrasound 咧就唔驚啦，睇住個肺，知道個肺喺邊。睇住支針頭喺邊，唔驚㗎。針即係好多時我發現啦，因為我近排都即係我都大家如果識我嘅都知道我係瘋狂上堂嘅，去上一啲 pain intervention 嘅堂，ultrasound 嘅堂啦。咁有個韓國嘅醫生好出名叫 Dr. Lee 咧，佢就話好多 middle scapular pain 咧，原來係個 iliocostalus 嚟嘅喎。咁佢就話佢話佢哋平時就會打 injection 落去。咁佢話不如你試下針下佢啊。咁咧我用ultrasound guided dry needle 咧，去針佢 iliocostalus 咧，個效果對 middle scapular pain 都幾好，咁大家都可以試下喺安全情況下。咁用 ultrasound guided 又唔驚中到個肺，又中到個 rhomboid trigger point， 又針到 iliocostalus 安全地。用 ultrasound 仲可以做咩啊 ？avoid intra-articular space 啊！嗱，一入 intra-articular space 咧 ，infection rate 就開始高㗎啦。咁如果我哋唔想
仲 intra-articular space 可以點樣啊 ？ultrasound guided 去到 quadriceps tendon，再入少少 suprapatellar recess 噶啦 ，intra-articular 啦，再針埋入去 prefemoral fat pad 噶啦，穿過嗰個 intra-articular space 先噶啦。咁呢度最好就唔好穿啦，如果咪 infection risk 高好多噶嘛。用 ultrasound guided dry needle 咧，就你只會到你想到嘅地方，你唔想到嘅地方你睇到 avoid 佢啦。最後 avoid cartilage 咯。你想針 MCL， 你想針 joint line 附近啲力㗎嘛，冇問題㗎。MCL 有時係拼索想針 deep MCL superficial MCL， 但係如果你針落一個裂地嘅 fibrous cartilage 嘅 meniscus 入邊咧，你伸支針落去揀伸落去會點啊？個 meniscus 會岔開嘅。我喺 cadaver 如果你一針落去個 meniscus 如果薄弱嘅、脆脆地嘅本身會 split 開嘅。我哋唔想呢樣嘢發生，但我哋又想針附啲嘢 ultrasound guided dry needle 中晒附啲 ligament， 但係 avoid fibrous cartilage 好正嘅。Why add ultrasound guidance to dry needling？ 除咗處理危險性就係 improve precision， 可以用 ultrasound identify trigger point 嘅喎。可以用可以 identify fatty infiltration 嘅地方，然後 target 佢嘅喎。可以做 perineal needling 嘅喎，可以喺條 nerve 附近做啲 dry needling 嘅喎。PIN 我喺條 nerve 度，我針個 supinator， 但係我又唔照針到個 PIN。好，仲有我要針 tendinosis。tendinosis 咧，或者一般啲 partial tear 咧，一開頭咧佢都係一個 focal lesion 嚟，佢唔會成條 tendon 都係一點。我哋可以用 ultrasound guided dry needling 去伸支針落去個 disease portion， 冇問題嗰啲地方唔好掂佢啦。如果咪得個痛字，踢力不討好，你用支針 reach 落去一個 designated focal lesion 度，令到唔應該掂嘅地方唔掂，應該去到嘅地方 make sure 我哋去到做到咧。即係誇張啲，一針見血啦，戰無虛發。focal 係啦 ，focal tear。trigger point 啦，嗱你好精彩嘅 video 啦，差唔多完㗎啦。最後一個 slide 咧係最精彩嘅，因為咧大家要嘟嗰個咧QR code 咧去攞 attendance 同埋CPT 嘅，咁啊所以大家開始要留意啦，差唔多㗎啦。嗱 trigger point 係 under ultrasound guidance 係點樣嘅咧？大家可以望一望啦。針落去會彈嘅 ，OK 針會彈嘅，呢個就係一個 ultrasound guiding 嘅 trigger point。嗱 hamstring 譬如 semitendinosus 下邊係咩啊？下邊就係 adductor magnus， 兩層中間係咩啊？ sciatic nerve， 你唔會想針到條 sciatic nerve， 但係你又想 reach 到個 deep 嘅 trigger point， 點算咧 ？ultrasound 幫到你。你想針 popliteus， 又驚中 popliteal artery， 又驚中 tibial nerve。好似我咁側側地 implant technique 針落 popliteus 度放鬆 trigger point， 咁我哋 physio 好相信話 popliteus 幫你 unlock 嗰啲啊嘛，好想針佢，但係又驚中 tibial nerve， 又驚中 artery 喎 ，ultrasound guide 針落去。OK， 呢個頭先我講嘅 iliocostalus 啊，呢個係 lower trap。OK， 呢一個係 rhomboid， 呢一個係 iliocostalus， 呢一個係 ribs， 呢個影係咩啊？A line 肺嚟嘅 ultrasound guide 幫你精準到 iliocostalus at the same time 到骨 at the same time avoid 個肺 OK oblique inferior cavity muscle 頭痛可能可以關 suboccipital muscle 事咯。我哋頭痛成日按摩按半個鐘，其實原來我發現我按半個鐘都不及我落一兩支針落去嘅喎。咁但係當然驚針得太入，驚入 dura 啦，入邊就 dura 嚟㗎啦。針得太出，又未到 suboccipital muscle， 呢度係 semipenialis， 呢度係 spinous capitis 嚟嘅，最上面 upper trap， 咁呢度係 oblique inferior cavity muscle， 仲有咩啊？有一條 third occipital nerve， 仲有 greater occipital nerve 你要避嘅 ，OK， 用 ultrasound 要避嘅嘢都避，要去到嘅深度都去到，唔去 dura， 再深少少呢度會有 vertebral artery， 好危險嘅，但係好想去，點樣去 ultrasound 幫到你？ perineal needling 呢一個係一條 sural nerve，sural nerve 有上，即係我喺條 nerve 嘅上下，即係因為我揾到我 assess 到呢個位係一個 entrapment point， 我用 needle 去鬆解佢附近嘅 adhesion 咁樣又好啦 ，stiffness 又好啦，令到條 nerve 個 mobility 好啲。咁一支針喺個 nerve 上邊，一支針喺個 nerve 下邊咧，戳鬆條 nerve， 即係戳鬆個 nerve compress 緊個 nerve 嘅 interface 啊。tendon ligament 用 ultrasound
成條 tendon 咁大條，我係咪 patella tendon 係咪成條有問題？唔係㗎，通常一個 focal point 嘅就 ultrasound guide，make sure 淨係中 focal point，其他冇事係 hypercoic 冇問題嘅地方點啊？唔針咯，又慳翻支針，又慳翻病人嘅痛楚。呢一個係一個 ATFL 嘅撕裂嘅 case 嚟嘅。我咁樣一掹，我咁插啲針落去 recheck 一掹，本身咧你望一望呢度，佢咧兩個 ATFL 個 end 咧係冇掂埋嘅。OK，所以用 ultrasound guide dry needling as treatment 啦。repetitive needling fenestration 令到佢有一個microtrauma induce 啲 information，induce 重新再有一個 healing 嘅狀態。之後我下次再插支針落去，再 recheck ATFL 咧兩個本身 torn 嘅 end 咧已經跌埋咗一齊。當然呢個係一個誇張呢個 case 啦，係啦。first rib 我哋好中意剝，但係有冇諗過除咗剝之外都可以針嘅咧？當然唔 without ultrasound guidance 唔建議啊，因為好危險，潛在肺嚟㗎啦。但係用 ultrasound guidance 非常安全，針個 capsule，針個 ligament。通常咧，我針落呢個 first corsal transfer joint 咧，個 pin 喺邊啊 ？medial scapula 係啊，咁所以原來有啲 medial scapula 咧，剝完 first rib 點解好啲啊？原來個 capsule 咧係會 refer pin 落個 medial scap 度嘅。咁我用 ultrasound guidance joint 去做啲 neuromodulation 啦，或者係 improve 一啲即係induce 一啲 healing 都好，都係非常正嘅。好 facet Johnson 頭先睇咗啦，咁啊 take home message 啦 ，integrate musculoskeletal ultrasound into 你個 clinical practice to improve assessment, treatment precision and patient outcome。同樣地 ultrasound guided dry needling is a powerful tool to improve safety, precision 同埋 effectiveness of dry needling 嘅。咁啊同埋 facilitate collaboration and referral 啦，咁我哋照到有問題嘅 pick up 到 gout 嘅 refer rheumat 啦 ，neuroma neurologist 咯，斷晒嘅 fracture 嘅。orthopedic 咯，咁啊 direct 病人去咧適合嘅 practitioner，尤其是我哋將來有機會成為 first contact practitioner 嘅時候咧，呢樣即係有 direct access 呢一樣係非常重要啦 ，reference 啦。咁啊如果有興趣上堂嘅話咧，我哋有 upline 課程咧，你可以去布里安公司嗰度了解啦。呢個係我嘅 Instagram 啦。咁如果大家有問題之後有問題，或者想睇下啲 ultrasound guided dry needling嘅片，大家可以follow 參考啦。同埋或者 WhatsApp 或者 email 我啦。咁樣呢一個咧係最重要嘅一條 slide 啦。咁就大家咧就要 take 呢個 attendance 就去嘟入去咧就。打自己嗰啲PT number 㗎，咁啊確保我哋申請咗保利安公司幫手申請咗 CPD 嘅時候咧，大家都可以enjoy 到個 CPD 嘅 benefit。好，咁大家有冇問題？如果有問題嘅話咧，大家可以打喺個 chat box 度啦。咁啊，仲有幾分鐘我可以解答大家嘅希望。好，咁唔該晒。咁係啦，大家有問題可以打低啦。然之後 otherwise 咧，我嗰個lecture 咧就complete 啦。咁啊，thank you。冇問題嘅話，我將個場交翻俾healthcare 嘅同事啊。Thank you for joining us for today's webinar on musculoskeletal diagnostic ultrasound. A special thank you to Dr. Alex Chan for sharing his expertise and insights with us. We hope you found the session informative and valuable. As a reminder, for those wishing to apply for CPD credits, please don't forget to scan the QR code and take your attendance. Thank you again for your participation. We hope to see you at our next event. Have a wonderful evening.
好，咁大家如果冇問題嘅話咧，咁就我諗到個 webinar 都完㗎啦。咁啊，大家有問題再私下問我啦。咁啊，have a good evening，enjoy 聽日嘅 holiday 啦，拜拜。